Ömer Efendi. İnşallah yetişiriz de keferenin eline geçmeden alırız evrakı. Evra almakla da iş bitmiyor Osman. İçeride onca masum insan var. Zeynep var. Ahsen var. Doğru dersin. Siz Ahsen'le sarayda mı tanıştıydınız? Yok kardeş. Sarayda değil. İlk defa onu Sirkeci Garı'nda gördüm. Gelen trenle payitahta değil, yüreğime yolculuk ediyormuş. Gar kapısından bir çıkışı vardı. Sanarsın bu şehre ikinci bir güneş doğdu. Arabama bindi. Pera'ya götürüyorum. Yol hiç bitmesini istiyorum. Arkamı dönüp bir bakayım diyorum. Utancımdan dönüp bakamıyorum. Ulan her zaman upuzun süren yol sanki o gün saniye sürdü. Neyse kardeş çenem düştü. Hadi çalışmak icap eder. Dilim bu kadarını söyler ya Ömer Efendi. Gördüm. Gözlerin ona bakarken destan yazıyor. Kardeş, dinlendiniz mi? Dinlendik Yusuf, dinlendik. Allah razı olsun. Şimdi efendim, bu hesaplamalarda ufak bir yanlış olursa Hünkârım hala bir haber yok. Hat kurulurken bir arıza mı oldu acaba? Zannetmem paşa. Hünkârım merak içindeyim. Bir telgrafla İngilizleri nasıl teslim alacağımızın merakı içindeyim. Çok merak etme Tahsin Paşa. Gün gelir merakın günaha dönüştüğü bir an olur. Allah korusun hünkârım. Hünkârım. İşaret geldi. Telgraf vasıl olmuş hünkârım. 21 65 123 12 56 204 8 45 143 Failatün, feilatün, feilatün, faal. Londra'dan değil hünkârım. İngiliz gemileri hızlarını kesmişler. Lakin payitahta geliyorlar. İşittiğiniz gibi hünkârım. Bu yazıyı gazetede neşredin. İngilizce. Gazeteler hazır olsun. Hafiyelerle birlikte Londra'ya gönderin. Lakin talimatımız olmadan dağıtılmasın. Siz varken ümit bitmez hünkârım. Bitmez. Maşallah, maşallah. Hayırdır Kemalettin Paşa? Patrik İzmirliyan Ermenilerle buluşacakmış da onun hazırlığındayız paşam. Maşallah. Maşallah da... Yani bu nankör Ermeniler padişahımıza niye itaatsizlik ederler hiç anlamıyorum. Yani nedir bu saygısızlıkları? Paşam, Ermenilerle her halükarda anlaşmaya varılır. Lakin içlerinde kendi ana babalarının bile tanıyamayacağı hale gelmiş soysuzlar var. İşimiz zor.
Allah yardımcımız olsun. Amin. Neyse. Ben sizi vazifenizde meşgul etmeyeyim. Buyurun Kemalettin Paşam, buyurun. Saray içi görevleri olan ayrılsın. Hepinizin malumudur. Osmanlı Bankası işgal edildi. Sokaklarda Ermeniler toplanmış durumda. Patriklerinin hayatından şüphe ederler. Kendisini görmeden de dağılmayacaklarını söylüyorlar. Patrik İzmirliyan'ı taşıyacak olan bu araba sizlerin korumasında, Ihlamur korusundan geçerek Ermenilerin toplandığı mahalleye intikal edecek. Orada Ermeni topluluğunun içinden 3 adam seçecek ve Patrik'le görüştüreceksiniz. Eğer adamlar beklemediğimiz bir hamle yaparlarsa hiç çekinmeyin, vurun. Aynı zamanda Patrik'in yanında bizim de bir adamımız olacak. Olur ya, eli kolu rahat durmaz. Adamlarına gizli bir işaret vermeye kalkar falan. İlkin uyarın, ikincisi de vurun. Bu söylediklerim hünkârımızın emri ve iradesidir. Asla ve kat'a söylediklerimin dışına çıkmayacaksınız. Vallahi gurur duydum. Billahi gurur duydum. Yani sizin gibi bir neferi olan padişahın sırtı zinhar yere gelmez Kemalettin Paşa. Gurur duydum. Ben sizi vazifeniz başında daha fazla meşgul etmeyeyim. Haydi kolay gelsin. Sağlıcakla. Haydi. Selametle paşam. Maşallah. Buyurun hanımlar. Afiyet olsun. Biraz ağzımız tatlansın. İnanın Eyfel'in açılışını görmeliydiniz. Bütün Fransa oradaydı. Vallahi bir türlü anlamadım. Neyi varmış bu Eyfel'in canım? Kocaman bir demir yığını. Yani bence büyük bir sokak lambasına benziyor. Sizce de öyle değil mi hanımlar? Eyfel bahane. Bir görseniz her sene Paris fuarına gelenler nasıl eğleniyorlar sabahlara kadar. Evet. Payitahtta da birçok eğlenceler tertipleniyor. Kaçırdık o zaman. Yo. Şu anda bile dışarıda çok eğlenenler var. Gitsek mi? Gidemezsiniz hanımefendi. Çünkü canınızdan olursunuz. Payitahtta şu anda bir ölüm oyunu oynanıyor hanımlar. Müslümanlar ve Ermeniler birbirini öldürüyor. Osmanlı Bankası basıldı, masum insanlar rehin alındı. Ve bütün bunların mesulü sizin kocalarınızdır. Ne demek istiyorsunuz? Esas siz gerçekten ne istiyorsunuz? Birbirimizi mi öldürelim? Düğünlerimiz olmasın mı? Sevinçlerimiz olmasın mı? Yaşamayalım mı? Siz bu dünyadaki mazlumlardan ne istersiniz ki? Hadi gidelim. Gidemezsiniz. Ben henüz gitmeniz için izin vermedim. Asker, 2 arkadaşını al ve şu tarafta mevzilerin. Hiçbir hattı zayıf bırakmayalım. Emredersiniz paşam. Paşam, bankaya bakın. İşittim ki talepleriniz ciddiye alınmamış. Biz de size iyi niyetimizin göstergesi olarak rehinelerden birini gönderiyoruz. Hekimbaşı! Haysiyet yoksunu hainler. Görüyorsun ya. Kokluyorum. Barut kokuları. İşitiyorum silah sesleri. Ama göremiyorum. Ne görmeyi bekliyordun? Yepyeni bir Osmanlı. Yeni bir Osmanlı. Nasıl olacak? Kansız ve silahsız. Abdülhamit'i sessiz bir devrimle yıkmalıyız Sabahattin. Herzl'ın
Sevgili pederimin. Hepsinin bir fikri var ve savaşıyorlar. Senin de bir fikrin var ama sadece izliyorsun. Sen öyle san. Ben kuruyorum Sabahattin. Neyi kuruyorsun? Abdülhamid'i tahtından edecek heyeti. O heyeti Abdülhamid'in sarayına taşıyacak gençleri planlıyorum Sabahattin. Sabahattin bana söz ver. Ne sözü? Abdülhamid'i tahtından indirdiğimizde sen bir hanedan mensubu olarak o tahta oturduğunda beni unutmayacaksın. Sana bu sözü veririm. Ama nasıl olacak? Onunla yeni fikirler inşa edeceğiz. Ateşli, heyecanlı, coşkulu bir gençlik yetiştireceğiz. İşe mekteplerden başlayacağız. Silahsız bir ihtilal olacak. Devletin her kademesinde adamlarımız olacak. Sonra bir işaretle yepyeni bir Osmanlı, yeni bir halk, hatta yeni bir din. Bir şeyler yapmamız lazım Zeynep. Nasıl? Ne yapabiliriz ki? Adamlar silahlı öldürürler bizi. Ne yani böyle hiçbir şey yapmadan duracak mıyız? Çok tehlikeli Ahsen. Korkma. Kurtulacağız buradan. Korkma lütfen. Görmüyor musunuz? Hali çok kötü. Ne olur hekim çağıralım. Kes sesini. Konuşursan sıkarım kafasına. Aa balık. Balık tabii ya. Yakalamak ister misin? Korktu mu? Ne de yakışır sana annelik. Sahiden yakışır mı? Yakışır tabii. Biz gitsek artık. Gidemezsiniz. Şu anda bizim kızlarımız ve sizin çocuklarınız bir tekne gezintisindeler. Çağırırız gelirler. Biz çağırmazsak gelemezler. Bakın, sizin eşlerinizin sırtlarını sıvazladığı o eşkıyalar bugün banka baskınında birçok çocuğu rehin aldılar. Hatta bu çocuklardan bir tanesi tekerlekli sandalyeye mahkum. Ve eğer ilacını alamazsa ölmesi mukadder bir çocuk. Bakın hanımlar, beni iyi dinleyin. Eğer şimdi gidip o çocukların bırakılmalarını sağlamazsanız belki de ben bugün çocuklarımı bir daha göremeyeceğim. Ben de yeğenlerimi bir daha göremeyeceğim. Ve siz de çocuklarınızı göremezsiniz. Bir dalga vurur, su alır götürür ve getirmez. Deniz bu, öyle değil mi? Ne olur lütfen yapmayın. Ne isterseniz yaparız. Korkmayın. Biz emelimize kavuşmak için masumların canlarını yakmayız. Çocuklarınız sadece dışarıda gezinti yapıp eğleniyorlar, o kadar. Elbette. Biraz hava alır dönerler. Ağlayan bir çocuk, ağlayan bir ana varsa bizim yüreğimiz sızlar. Siz bugün çocuklarınıza kavuşacaksınız. Ama belki de bankada rehin tutulan o çocuklar analarına bir daha kavuşamayacaklar. Sizden ricamız beylerinizle konuşun. En azından oradaki çocukları bıraksınlar. Bakın biz sizi tehdit etmiyoruz. Sadece rica ediyoruz. Haklısınız. Bu zulüm bitecek. Sualin varsa bana soracaksın Muharrir Efendi. Ben ki bedel ödeyenlerdenim. Ne oluyor payitahtta? Ermeniler ne istiyor? Garba söyleyecekleriniz var mı? Garp devletleri medeniyetleriyle birlikte kahrolsun.
Neden bu kadar hınçlısınız Garplı devletlere? Bizi burada Hristiyan Ermenileri olarak yalnız bıraktılar. Zalim halife Abdülhamit her gün çoluk çocuk bizi katlediyor. Karım kayıp, anam yaralı, babam tımarhanede. Garp devletleri neden müdahale etmiyor? Neyi bekliyorlar? Hristiyanların vicdanı ölmüş mü? Çürümüş mü? Duyun artık sesimizi. Ya yardım edin ya da kahrolun. Durdurun zalimi. Ulan utanmazlar. Sizler bu devletin milleti sadıka diyerek şereflendirdiği Ermeniler misiniz? Yoksa yalancı şerefsizler mi? Defol buradan. Kuru vaazlara karnımız tok. Patriğimizi esir eden siz. Dinimizi yok etmeye çalışan siz. Namusumuza göz diken siz. Bizi yok eden siz. Üstüne de konuşan siz. Geri bas lan deyyus! Canını çeker alırım seni şimdi. Utanmanız yok mu sizin? Bu devlette Ermeniler tüccar, mimar, idareci, asker olmadı mı? Devletimiz size milleti sadıka sıfatı vererek bir omzunu itimatla yaslamadı mı? Müslümanlar sizin misafiriniz, dostunuz, komşunuz olmadı mı? Şimdi sizi sokağa döken, sizinle alay eden, sırtınızdan beslenen garplı kenelere medeniyet yalanıyla sevdalanmışsınız da onları yardıma mı çağırırsınız? Hiç kimse şerefini kendi devletinin düşmanına sırtını dayayarak ayakta tutamaz. Sizler benim dostum ve komşumsunuz. Şimdi aranızdan geçeceğim. Beni vurup parça parça edebilirsiniz. Fakat yemin ederim asla bizim düşmanlarımıza dönüp yardım istemeyeceğim. Fevkalade havadis ve belge. Ermeni nümayişçiler arasında Türk cellat kan kustu. Çuval çuval kelle götürdü. Kızım. Hanımlar, ne yapacağınızı biliyorsunuz. Merak etmeyin sultanım. O halde hepinize güle güle. Sayenizde çocuklar kurtulacak Fatma Pesent Hanım. Hadi inşallah. Sizin gayretlerinizle oldu Fatma Pesent Hanım. Sizin gayretlerinizle biz de kendimize geldik. Sağ olun. Beyler. Havadisler fevkalade. Abdülhamit, Patrik'i sürgüne göndermek için karar almış. Lakin Patrik, sürgüne gitmeden evvel Ermenilerle görüşecekmiş. Ölü Patrik, havadislerin incisi olur. Çok yakışır. Vicdanları kanatır. Ermeniler, Abdülhamit'in gönderdiği Patrik'in ölüsüyle karşılaşırlarsa artık onları kimse durduramaz. İşlerindeki adamlarımız hazır. Bu olay patladığında barikatlar kurulacak. Yollara eşyalar yığılacak. Asker giremeyecek. Ve mahalle Ermeni mıntıkası ilan edilecek. Lakin o mahallede yaşayan Müslümanlar da var. Onlar ölecek. Ölüler var olmaz. Bütün bunları Patriği öldürerek mi tertipleyeceksiniz? Bir sakıncası mı var? Beyler bu mümkün değil. Bugün Patriği öldürüp Abdülhamit'in üstüne atabilirsiniz. Ama tarih hiçbir zaman hakikatleri ıskalamaz. Yarın İngilizler, Ruslar, Ermeniler bunun hesabını bizden sorarlar. Hadi canım oradan. Bugüne kadar Müslüman imamları takır takır vurdular. Kimsenin sesi çıkmadı da
fırıldak bir Patrik öldürülünce mi Garp alemi ayağa kalkacak? Kendi devletinizde size verilen değer neyse, dünyadan da onu görürsünüz. Bak bu doğru. Abdülhamit bize kıymet vermedi ki Eloğlu kıymet versin. Patrik ölmeli. İngilizler yumuşadı. Büyük ve hızlı havadislere muhtacız. Ortalığı kasıp kavurmak için yolu yok. Patrik ölmeli. Abdülhamit hepimizi toprakla bir etti. Siyaseti hepimizden iyi biliyor. Onun siyasetiyle, siyaset dışı hamlelerle mücadele edebiliriz ancak. Lakin içerideki çocukların serbest bırakılması lazım. Neden? Bu kez emir büyük yerden. Kimden? Benim, Fransız sefirinin, Rus sefirinin, hepimizin eşlerinden büyük baskı var. Bu işe çocukları karıştırmayın diye. Bu kez emir gerçekten büyük yerdenmiş. Lakin Hiram ve avanesi beni dinlemeyebilir. Onlara İngiliz gemilerinin yolda olduğunu söyle. Yeni idarecilerin daha ilk günden emirlerini dinlemezlerse onlar için üzücü olabilir. Herkes kulağını bana versin. Aklı kuşkuya kapılmasın. Emir katidir ve telafisi mümkün değildir. Patrik Efendi ile görüştüreceğiniz Ermenilerden herhangi birisi beklemediğimiz bir hal, bir tavırda bulunursa çekinmeden karşılık verilecek. Daha önce de söylediğim gibi Patrik Efendi'nin yanında bizim bir adamımız muhakkak olacak. Eğer gizli bir işaret vermeye kalkarsa lakin adamlarına ilkini uyaracak, ikincisini de vuracak. Emredersiniz paşam. Buyurun Patrik Efendi, arabaya. Bu yaptığınız bir din adamına reva değil. Bunun bedeli ağır olur. Efendi, siz de adınız gibi bilirsiniz ki Osmanlı'da yüzyıllardır Yahudi ve Hristiyan dinlerine azami müsamaha gösterilmekte. Lakin bu dinleri yaşayanlar da adam gibi yaşamakta. Siz dininize yakışan bir adam değilsiniz. Benimle böyle konuşamazsınız. Kendinize gelin. Çok merak ediyorum efendi. Fitne çıkartmak, adam öldürtmek, seni koruyan, kollayan devletinin emanetine ihanet etmek hangi kitapta yazıyor? Küstah. İyi akşamlar paşam. Unutma, şu anda tünelin en son geldiği noktaya bombayı koyacaksın. Pusuya yat, nişan al, ateş, bam! Tüneli kazdılar. Mezar hazır. Sen üstlerine toprağı atacaksın. Hadi bakalım. Mahmut Paşa, siz ölülerinizin arkasından ne okuyordunuz? Rahmet okuruz. Biz de rahmet okuyoruz, küfretmiyoruz. Başka bir şey daha vardı. Fatiha. İşte sen de ondan oku istersen. Hadi bakalım. Yolun açık olsun. Ram! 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 Bay Zaharov. İsterseniz biz de çıkalım. Ermeniler bizi bekler. Bekleyecekler tabii. Onların istikbaliyiz. Ermeniler için harekatı milliyeyi başlatıyoruz. Osmanlı'nın bütün otoritesini def ederek onlara küçük muhtariyetler vereceğiz. Artık ondan sonrasını onların hünerine bırakıyoruz. Adam olurlarsa
küçük bir mahalleden alır yürürler. Adam olmazlarsa nalları dikerler. Bizim Ermenilere yaptığımızı onlara babaları yapmamıştır. Hünkârım. Oku. Hünkârım. 4, 12, 45, Evet. 13, 25, Evet. 136, 25, 76, 120. Kraliçe uyanamayacağı bir uykuya dalıyor paşa. Paşa. Gazeteler hazır mı? Hazır hünkârım. En süratli şekilde gönderin. Emredersiniz hünkârım. Siyah kavanoz. Yeşil. Mavi. Kraliçemize iyi uykular. Arif'im çıkmadı. Evladım nerede? Yavrum. Her şeye böyle tepeden bakmak ne kadar fevkalade bir hissiyatmış Bay Zaharov. Hele
böyle tepeden savaş izlemek. Mümkün olsa da gör bak, tadına doyum olmaz. Aha, işte arabada geliyor. Ben Osmanlı Paşasıyım Bay Zaharov. Yanlış arabada yanlış adamı takip etmem. Kardeşler, hitap düştünüz. Hadi yorulanlar yukarı çıksın da istirahat etsinler biraz. Yusuf, hadi sen de çık. Yok kardeş. Ben idare ederim. Hadi oğlum hadi. Düşüp bayılacaksın şimdi. Eyvallah. Kardeş. İyiyim ben Ömer Efendi, meraklanma. Vurdukça kuvvetleniyorum. Kraliçem, içmelisiniz. Yoksa uyuyamazsınız lütfen. Bu çay Tanrı'nın bir bağışı bize. Uykusuzluk yoksa sizi bitirirdi kraliçem. Hala ne kadar güzelsiniz. Kim torbaları tamam. Patrik geliyor. Havadis kargaları gidin bakalım. Yalnızca 3 kişi Patrik Efendi ile görüşecek. Açın da Patrik Efendimiz'i görelim. Patrik Efendi! Patrik Efendi! Patrik Efendi'yi yakarak öldürmüşler! Hadi kardeş, ha gayret. Eyvallah.
Ömer Efendi. Ömer Efendi. Ömer Efendi ses ver. Ömer Efendi ses ver. Ses ver Ömer Efendi. Bitmedi Ömer Efendi. Ömer Efendi. Eminim hayatınızda benimle müşerref olmaktan daha büyük bir memnuniyet duymayacaksınız. Hayatınızı bana borçlusunuz bayım. Ömer Efendi! Ömer Efendi ses ver Ömer Efendi! Ölüm ardıma düşüp de yorulma. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Ölüm ardıma düşüp de yorulma. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Akıbet alırsın kovmazsın beni. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Oy ölüm oy. Oy ölüm oy. Çıkıp bozkırlara ulaşamadım. Yalan dünya sana alışamadım. Çıkıp bozkırlara ulaşamadım. Yalan dünya sana alışamadım. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Oy ölüm oy. Oy ölüm oy. Oy ölüm oy. Hünkârım, İngiliz ve Fransız gemileri Akdeniz'den, Rus gemileri de Karadeniz'den son sürat payidahta doğru geliyorlar. Hünkârım, Ermeniler sokak isyanları başlatmışlar. Mahallelere girilemiyormuş. Müslüman halk zor durumda. Hünkârım, Patriği taşıyan araba mahalleye vasıl olmuş. Arabayı açtıklarında Patriğin yanmış cesediyle karşılaşmışlar. Askerlerimizi şehit etmişler. Londra'dan hünkârım. Elhamdülillah. Kraliçenin ve dahi İngilizlerin ipi elimizde. La galibe illallah